Kas nii tuleb teha või? Mis sa teed seal? Mis sa teed? Tuleb veel. Kas sa kakad? Mis sa teed, Johanna? Veel tuleb. Mis sa teed? Istu. Istu. Teile. Pai-pai. Oled küll pai-pai. Mis sa teed seal? Mis sa paperiga tegid, Johanna? Kas sa võid hambaika pesema või? Johanna, kus võid su paper on? Kus on paper? Kus paper on? Johanna, kus võid su paper on? Kus paper on? Vaata. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Johanna. Johanna, kus paper on? Johanna, kus paper on? Kus paper on? Kus läks võtsu paper? Sinna läks. Kas sa tuled nüüd ära või? Kas sa tuled ära nüüd, Johanna, või? Päriselt või? Nii, tule maha või? On kõik või? Kas on kõik? Oota, pinguta peal kohalist. Kas sa pesed hambaika, Johanna? Ma võtke peale, jah?